Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Бертӕ, фӕрнӕйдзаг уыд абон нӕ равдысты. Скъолатӕ бындуронӕй сцалцӕг кӕнын, социалон ахсджиаг бӕстыхӕйттӕ саразын. Ацы ӕмӕ ӕндӕр вазыгджын фарстатӕм ӕркастысты аппаратон ӕмбырды. Амыдта йӕ республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Уӕлахизмӕ хи ӕвӕрӕн бахӕссын бафӕндыд бархионты. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн фӕсивӕд сӕхи къухтӕй аразынц сусӕггӕнӕн хызтӕ. Не фсӕддонты уалдзыгон рӕстӕг тынг ӕхсызгонӕй фӕхъӕуынц. Кӕд абон Хаджисмелы хъуыды кӕнынц йӕ куыстытӕй, уӕд раст цард фӕкодта. Уӕрӕсейы Федерацийы аивӕдты сгуыхт архайӕг, Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Уарзиаты Хаджисмелы райгуырдыл ацы аз ӕххӕст кӕны 85 азы. Паддзахадон ансамбль «Алан»-ы хъуыстгонддӕр аивадон разамонӕджы тыххӕй сӕрмагонд ӕрмӕг нӕ программӕйы. Змейкӕйы дондзӕуӕн системӕйы бындурон цалцӕг райдыдта. Хӕтӕлты 90% заууатмӕ ӕрцыд. Ам раивын фӕнд кӕнынц трассӕйы 42 километры. Ӕппӕт куыстытӕ хъуамӕ фӕуой ацы азы кӕронмӕ. Ӕххӕст сӕ кӕнынц сӕрмагонд федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Уымӕй уӕлдай ма объект бахастой республикӕйы социалон-экономикон райрӕзты мадзӕлттӕм. Уый тыххӕй йӕ телеграм-сыфы фехъусын кодта регионы разамонӕг Сергей Меняйло. Сӕргълӕууӕг ма куыд радзырдта, афтӕмӕй дондзӕуӕн хӕтӕлты рацарӕзт республикӕйы у ахсджиаг фарстатӕй иу. Ныртӕккӕ программӕйы фӕнысан кодтой Горӕтгӕрон, Рахизфарсы, Мӕздӕджы ӕмӕ иннӕ районтӕ. Куыстытӕ дарддӕр цӕуынц Алагиры дӕр. Ныридӕгӕн сцалцӕг кодтой Заманхъулы, Цӕлыччы, Зилгӕйы, Хуымӕллӕг ӕмӕ Бруты дондзӕуӕн хызӕгтӕ. Абон нӕ бӕстӕйы бӕрӕг кӕнынц Уӕрӕсейы Национ гвардийы равзӕрды бон. Сӕ профессионалон бӕрӕгбоны фӕдыл ӕфсӕддонтӕн ӕмӕ управленийы ветерантӕн арфӕ ракодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Регионы разамонӕг куыд загъта, афтӕмӕй Национ гвардийы службӕгӕнджытӕн сӕ сӕйраг хӕс у паддзахад, ӕхсӕнады ӕдасдзинад хъахъхъӕнын, тох кӕнын терроризмы, фыдгӕнджыты ныхмӕ. Ацы хӕстӕ ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕнынц. Сергей Меняйло ма куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй Уӕрӕсейы Национ гвардийы службӕгӕнджытыл зын, фӕлӕ ахсджиаг уаргъ ӕвӕрд кӕй ис. Сӕхиуыл науӕрдгӕйӕ хъахъхъӕнынц республикӕйы цӕрджыты ӕдасдзинад. Уымӕ гӕсгӕ ам рад хӕссынц, ӕрмӕст лӕгдзинад кӕмӕ ис ӕмӕ йӕ фыдыбӕстӕйӕн аргъ чи кӕны, ахӕм адӕм. Хӕлӕрттӕ, арфӕ уын кӕнын, уӕ бинонтӕ ӕмӕ хиуӕттимӕ ӕнӕнизӕй, амондджынӕй цӕрут, уӕ зын куысты ӕнтыстджын ут, загъта Сергей Меняйло. Республикӕйы бындуронӕй сцалцӕг кӕндзысты 21 скъолайы. Уый тыххӕй хицауады аппаратон ӕмбырды фехъусын кодта дзуапдӕттӕг министр Алыбегты Элла. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, уыцы куыст фарон кӕй райдыдтой. Ныридӕгӕн сцалцӕг кодтой 30 объекты. Августы астӕумӕ ма фӕуыдзысты ноджыдӕр 14 скъолайы рацарӕзт. Сывӕллӕтты уал арвыстой хӕстӕгдӕр скъолатӕм, цӕмӕй сӕ ахуыры фӕтк ма хӕла. Министры ныхӕстӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ цӕттӕ кӕнынц скъолатӕ сцалцӕг кӕнынӕн ног курдиат 2024-ӕм, 2025 азтӕм. Дыууын скъолайӕн уал разыйы дзуапп райстой, иннӕты тыххӕй та хъуамӕ сбӕрӕг уа сӕрды. Ӕмткӕй райсгӕйӕ фӕнд кӕнынц хӕстӕгдӕр азты фӕндзай ахуыргӕнӕндоны сцалцӕг кӕнын. Фембӕлды ма ныхас кодтой социалон ахсджиаг бӕстыхӕйттӕ саразын ӕмӕ сцалцӕг кӕныны тыххӕй дӕр. У нас на территории республики ведутся работы уже в 2023 году, более 160 объектов социального значения. Поэтому хочу попросить все министерства профильные, каждый по своему направлению, работать на доп. Потребности, которые нам необходимы на территории субъекта. Также необходимо уже готовиться к заявочной кампании на 2024 год. Национ наукон чиныгдоны адӕмы рӕгъмӕ рахастой чиныг «Родина у нас одна». Фыст дзы ис Казань ӕмӕ Татарстаны алчыр Феофаны цард ӕмӕ куысты тыххӕй. Йӕ автор у Валерий Береснев. Уый чиныджы бӕстонӕй радзырдта, алчыр Феофан цы курдиӕтты хицау уыд, алыхуызонӕдӕмыхӕттытимӕ-иу кӕрӕдзийы куыд хорз бамбӕрстой, цӕуыл бакуыста ӕмӕ цӕуыл ӕууӕндыд, уый тыххӕй. Уымӕй уӕлдай ма чиныджы ныхас цӕуы чырыстон дины аргъуаны райрӕзтмӕ цы ӕвӕрӕн бахаста, ууыл дӕр. Я думаю, что он отошел к Господу в том возрасте, когда подлинно церковный и государственный деятель достигает своего расцвета. Это были те годы и тот возраст, когда человек богат знаниями, богат мудростью, богат опытом, но Господь о всех нас видит лучшее и призывает самых лучших своих в потребное для того время. Кадджын мадзалы архайдтой дины ӕмӕ культурӕйы кусджытӕ. Бабӕрӕг ӕй кодта республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис дӕр. Йӕ раныхасы куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй Алчыр Феофан стыр бынат ахсы нӕ республикӕйы ӕмӕ бӕстӕйы ӕхсӕнадон царды. Он искренне любил нашу землю и наш многонациональный народ. Много сделал для укрепления православия на территории нашей республики и вошел в историю как созидатель. Благодаря ему построен Аланский мужской монастырь, Женский монастырь. Владыка Феофан был рядом с нашим народом в тяжелое время. Он оказывал огромную поддержку, когда произошел теракт в Беслане, во время военных действий в Южной Осетии. Уверен, из книги мы узнаем много интересного о уникальной личности митрополита Феофана. Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар расидт кусӕг ӕмбырд. Хицауады уӕнгтӕ дзы ӕрныхас кодтой фехтованийӕ Уӕрӕсейы ерыстӕм цӕттӕгӕнӕн мадзӕлтты тыххӕй. Саразынмӕ радих кодтой 5 милуан сомы. Дзанайты Барис бабар кодта мадзалмӕ цӕттӕгӕнӕг кусӕг къорд саразын. Турнир цӕудзӕн 17-ӕй 24 апрельмӕ Манежы. Бацархайдзысты дзы сӕдӕгай спортсментӕ ӕгас бӕстӕйӕ. Ерыс цӕудзӕн цыргъаг хӕцӕнгарзы ӕртӕ хуызӕй, куыд нӕлгоймӕгтӕ, афтӕ сылгоймӕгты хсӕн дӕр. Уӕлахиздзаутӕн ӕрцӕттӕ кӕндзысты майданты 12 комплекты. Телеуынынадон канал Матч ТВ ерыстӕ ӕвдисдзӕн комкоммӕ эфиры. Кӕй бафӕнда, уымӕн бар уыдзӕн турнир хи цӕстӕй дӕр фенын. Бацӕуынӕн фидын нӕ хъӕудзӕн. Самая главная задача провести на высшем уровне все мероприятия. Руководство уделяет большое внимание спортивным мероприятиям на территории нашей республики. У нас очень много спортсменов. В данном случае мы говорим о фехтовании. Главное нам подготовиться качественно, правильно и достойно принять эти соревнования. Чемпионат России по фехтованию. Цалынмӕ не фсӕддонтӕ сӕрмагонд операцийы хъазуатонӕй архайынц, уӕдмӕ ам фӕсчъылдымы архайынц хӕстонты уаргъ фӕрогдӕр кӕныныл. Афтӕмӕй бархионтӕ ӕмдыхӕй ныртӕккӕ цӕттӕ кӕнынц сусӕггӕнӕн хызтӕ. Уалдзӕг ралӕууыд ӕмӕ ныр сӕ ахадындзинад сарӕх ис. Активисттӕ сӕ хъуыддагмӕ бӕстон цӕстӕй кӕсынц. Теперь давай еще сюда. Так, здесь поправим. Теперь опять наверх. Так, все. Кӕд ацы куыст зын нӕу, уӕддӕр ыл бирӕ архайд ис. Хистӕрты фарсмӕ ӕрбалӕууынц кӕстӕртӕ дӕр. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн сусӕггӕнӕн хызтӕ бийын сахуыр сты интернеты видеоурокты руаджы. Се ппӕт уайтагъд нӕ фӕцахуыр сты, фӕлӕ ныр ӕмархайд кӕнынц. Объем, конечно, очень большой. Мы приходим в 11 часов дня и заканчиваем работу в 5. Так чай попили и опять за работу. Ну, сеток уже, наверное, штук 5 или 6 мы сплели. Ам иу бархион дӕр ӕцӕгӕлон нӕ разындзӕн. Алкӕмӕн дӕр йӕхи аххосаг ис, ӕхсӕвӕй-бонӕй фронтӕн цӕмӕ ӕххуыс кӕнынц, уый фӕдыл. Ӕфсӕддон операцийы кӕмӕн йӕ фырт архайы, кӕмӕн йӕ бинонты дарӕг. Ахӕм сылгоймӕгтӕ дзы ис, ӕмӕ йӕ бинонты нӕлгоймӕгтӕ иууылдӕр кӕмӕн ацыдысты тохы быдырмӕ. Ӕфсӕддонты фарсмӕ ма рбалӕууын йӕхицӕн нӕ ныххатыр кодтаид Базараты Нинӕ. Кӕд рынчындоны ис, уӕддӕр. Куыддӕр йӕ процедурӕтӕй фӕхицӕн вӕййы, афтӕ атагъд кӕны бархионтӕм. Немножко подлечусь, пробегаю здесь рядом, помогаю немножко хотя бы. Вот так. Душа болит за наших ребят. Я давно уже здесь, мы работаем с первого дня. Мне позвонила по телефону библиотекарь и сказала: вот есть возможность, приди. Я пришла, еще никого не было, первая. Зымӕг фӕци, лӕппуты хъарм уӕлӕдарӕс нал хъӕуы, боныхъӕд фӕивта. Ӕрдз цъӕх адардта, уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ӕфсӕддонтӕн сусӕггӕнӕн хызтӕ цӕттӕ кӕнын рӕстӕг кӕй ӕрхӕццӕ, зӕгъы Верӕ. Куыд раздӕр, афтӕ ныр дӕр йӕ хъару не вгъау кӕны хӕстонтӕн хӕдзарӕй уды хъарм ӕрвитынӕн. Надежный тыл приближает победу. Это очень важно. Ребята ждут нашей поддержки. Там даже не важно, не столько важно наличие, да, чего-то, сколько сама поддержка. Вышел спецвыпуск, да, наш, то, что нам нужна помощь. Мы искали одеяло после этого. Была зима, холодно. У нас Архонка отозвалась, и остались контакты, мы сотрудничали в плане гуманитарки, передавали гуманитарку нам отсюда женщины из Архонки. И когда пошли сети, я обратилась уже сюда непосредственно, и мне не было отказано. Наоборот, женщины согласились. Ӕппӕт ӕрмӕджытӕ бархионтӕ самал кӕнынц сӕхӕдӕг. Сӕрмагонд ныв бӕстонӕй ӕвзӕрстой, иртӕстой Запорожьейы арӕхдӕр цавӕр бынӕттӕ ис, уый. Кӕд сылгоймӕгтӕ ныртӕккӕ ӕфсӕддонтӕн ӕххуыс кӕнынц, уӕд сӕхӕдӕг дӕр фӕсчъылдым архайгӕйӕ, бузныг уаиккой, сӕ къух сын исчи куы фӕрогдӕр кӕнид, уымӕй. Куыд хъуымацӕй, афтӕ сӕм фӕкӕсын хъӕуы хуызтӕ бийынмӕ дӕр. Уазиты Зӕлинӕ, Дзгойты Алинӕ, Дудайты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дыууын фӕндзӕм мартъийы йӕ цардӕй ахицӕн Уӕрӕсейы сгуыхт артист Дзбойты Къоста. Цыдыл 76 азы. Кафын райдыдта 15-аздзыд лӕппуйӕ. Иу аз фӕстӕ паддзахадон ансамбль «Алан»-ы сӕйраг къордимӕ гастрольтӕм ацыд фӕсарӕнтӕм. Иууылдӕр ӕй бауарзтой ӕмӕ бахъуыды кодтой хъаматимӕ кафтӕй. Йӕ хиуӕтты ныхӕстӕм гӕсгӕ, йӕ хъаматӕ ӕмӕ цухъатӕ цӕргӕбонты цӕстыгагуыйау хъахъхъӕдта. Уӕрӕсейы сгуыхт артист ма ахъазыд аивадон киноныв «Къостайы». Нӕуӕдзӕм азты та куыста Олег Поповимӕ Германийы цирчы. Уарзиаты Хаджысмелы ном фехъусгӕйӕ аивадуарзджыты зӕрдӕты уайтагъд ӕрлӕууы хӕрзконд, саулагъз лӕппу. Кафджытӕ ӕмӕ артисттӕ та ӕрхъуыды кӕндзысты, курдиатджын хореограф цы кӕфтытӕ сӕвӕрдта, уыдон. Абон нымад сты классикӕйыл. Фарныхъӕуккаг лӕппу фарнимӕ цыд йӕ цардвӕндагыл. Адӕмӕн хаста цин ӕмӕ уарзондзинад. Ӕгӕронӕй уарзта аивад. Йӕ алы нуар дӕр кафты ӕвзагӕй кӕмӕн дзырдта, Уӕрӕсейы Федерацийы аивӕдты сгуыхт архайӕг, Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Уарзиаты Хаджысмелы райгуырдыл ацы аз сӕххӕст 85 азы. Нӕ курдиатджын ӕмзӕххон ӕрхъуыды кодтой адӕмон сфӕлдыстады хӕдзары. Йӕ номыл сарӕзтой концерт. Дзадзойты Фатимӕимӕ нӕ зындгонд ӕмхъӕуккаджы тыххӕй сӕрмагонд сюжет хӕссӕм уӕ размӕ. Нӕ бацауӕрста ӕрдз йӕ уынд ӕмӕ кондыл, йӕ курдиат ӕмӕ уды уӕрӕхадыл, ӕнӕкӕрон куыстхъомдзинад ӕмӕ дӕсныйады арӕхстдзинадыл. Уарзиаты Хаджысмел ӕнӕкӕрон уарзтӕй уарзта йӕ гыццыл иумӕйаг Ирыстон. Ӕвӕллайгӕ лӕггад ын кодта йӕ аивадӕн. Йе сфӕлдыстадон авналӕнты гуырӕныл та нымадта хохаг уӕздан ӕгъдау. Йӕ мысӕн изӕр ын республикӕйы аивадон къордтӕ срӕсугъд кодтой, йӕхӕдӕг цы кӕфтытыл бакуыста, уыдонӕй. Мысӕн изӕрмӕ ӕрбамбырд сты Уарзиаты Хаджысмелы чи зыдта ӕмӕ уарзта, йӕхицӕн ӕрдхорд ӕмӕ ӕввахс адӕймагыл кӕй нымадта, йемӕ кусыны стыр амонд хъысмӕт кӕмӕн балӕвар кодта, уыдон. Се хсӕн паддзахадон академион ансамбль «Алан»-ы ветерантӕ. Уарзиаты Хаджысмелы сфӕлдыстадон биографийы ахсджиаг бынат бацахста адӕмон сфӕлдыстады хӕдзары директорӕй куыст. Ам дӕр аивадӕн фӕлӕггад кодта дыууын азӕй фылдӕр. Уыцы рӕстӕгмӕ фӕзындысты диссаджы фестивальтӕ, йӕ фӕрцы хъахъхъӕд ӕмӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты бирӕ ирон кӕфтытӕ. Се хсӕн сой, чызджыты кафт, лӕгӕй-лӕгмӕ хӕст, мад, хонгӕ кафт, симд ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Фӕндыди, цӕмӕй йӕхӕдӕг куыд уарзта, афтӕ районы коллективтӕ, кафты ансамбльтӕ цавӕрдӕр хуызы бӕрӕгбон скӕнӕм, ӕрбангом сӕм кодтам, скодтам буклет, йӕ номыл цы буклет равзӕрди, уыцы буклет абонӕй ӕхсызгонӕй нӕ артисттӕн, стӕй нӕ уазджытӕн балӕвар кодтам. Ацы хъуыды кӕй зӕрдӕйы ӕрӕфтыд, уый Къӕбулты Луизӕ. Ӕрмӕгыл бакуыста удуӕлдайӕ, тынг ӕй фӕндыд, цӕмӕй балӕггад кӕна. Уымӕн ӕмӕ уый дӕр, мах дӕр абон Хаджысмелы, стӕй цы хистӕртӕ уыди, уыдоны раз мах уыдонӕй дарӕм уды хӕс. Ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ бафидӕм нӕ куыстӕй дӕр. Бакуыста йыл ӕрмӕгыл уыцы буклетыл Царахаты Индира. Уӕдӕ йыл нывӕфтыды хуызы бакуыста Дзебысаты Златӕ. Хаджысмел райгуырд Фарныхъӕуы. Йӕ бӕгъӕмвад сабидуг кӕм арвыста, уыцы бынат ын ӕппӕты зынаргъдӕр уыд. Зӕххы къорийыл цы фарн тыдта, уый дӕр уырдыгӕй рахаста. Сӕ кадджын ӕмхъӕуккаджы мысӕн изӕрмӕ ӕрцыдысты Фарныхъӕуы минӕвӕрттӕ дӕр. Хаджысмел йӕхӕдӕг куыд дзырдта, афтӕмӕй фондзаздзыдӕй райдыдта хъӕубӕсты хъазтизӕртӕм цӕуын. Фӕндыр-иу куы айвӕзтой, уӕд-иу йӕ миддуне иннӕрдӕм рафӕлдӕхт, уыйбӕрц ӕнкъарӕнтӕ йӕм ӕвзӕрын кодтой ирон зӕлтӕ. Йӕ бон уыцы кары уыд хъазты ракафын. 1964, 1969 азты райста профессионалон ахуырад Мӕскуыйы паддзахадон театралон аивады институты. Фӕстаг курсы ма куы ахуыр кодта, афтӕмӕй нысангонд ӕрцыд ансамбль «Алан-ы» аивадон разамонӕг ӕмӕ балетмейстерӕй. Йӕ уарзон хъӕубӕстӕ хистӕрӕй кӕстӕрмӕ Хаджысмелӕй сӕрыстыр сты. Кафджытӕм куы нӕма бацыдтӕн, уӕддӕр ма зыдтон, чи у. Цардис ӕмӕ райгуырдис мӕ цардис мӕ сыхы. Уый фӕстӕ кафджытӕм куы бацыдтӕн, уӕд ӕй фылдӕр базонын кодтой мӕ мӕ ахуыргӕнджытӕ, чи у ӕмӕ цас скодта нӕ культурӕйӕн, Ирыстоны культурӕйӕн Хадзысмел. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон у, Уарзиаты Хадзысмел иу, иу мемӕ иу сыхы кӕй царди, ӕмӕ ӕз уымӕй дӕнцӕг исын. Мӕн дӕр фӕнды уый хуызӕн кафын. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст йӕ сабидуг кӕмӕн байста, уыцы фӕлтӕрӕй уыд Уарзиаты Хаджысмел. Фӕцу ӕмӕ мауал ӕрцуйы фӕндагыл чи ацыд, уыдоны хсӕн уыд йӕ фыд дӕр. Йӕ ныййарӕг, рыст сидзӕргӕс-иу, йӕ зынвадатӕй йӕ хъуырмӕ куы сси, уӕд йӕхинымӕр зарын райдыдта гогызы кафты мелоди. Йӕ хъӕлӕсахорӕнтӕй-иу ӕвиппайд бамбӕрста йӕ ныййарӕджы зӕрдӕйы уаг гыццыл Хасмел. Фӕстӕдӕр ацы зӕлтӕ систы бындур йӕ номдзыд композици «Сойӕн». Йӕ фӕрцы кафт ӕмӕ зарды ансамбль сси адӕмон кафты ансамбль. Зарӕггӕнджыты къорд фӕкъаддӕр кӕнгӕйӕ йын бантыст кафджыты коллективтӕ ӕмӕ музыкантты нымӕц фӕфылдӕр кӕнын. Хаджысмелӕн-иу йӕ ансамблимӕ дунейы бӕстӕты сарӕзтой къухӕмдзӕгъд. Бындур сӕвӕрдта балеты скъолайӕн. 1968 азы паддзахадон ансамбль «Алан» аивадон разамонӕг куы ссис, уӕд сног кодта ансамблы программӕ, бахаста йӕм бирӕ ног кӕфтытӕ ӕмӕ сӕ адих кодта жанртӕм гӕсгӕ. Уӕдӕ ӕнӕзонгӕ нӕу, Алан дӕр ӕй уый хъӕппӕрисӕй кӕй схуыдтой. Уарзиаты Хаджысмелы разамындӕй 1988 азы Алан хорзӕхджынгонд ӕрцыд адӕмыхӕттыты хӕлардзинады орденӕй. Йӕ сӕйрагдӕр кафты, кафты мидӕг, хореографийы мидӕг цы уыди, цы хъуыды уыди, уый уыди баст ирон ӕгъдауимӕ. Ирон, мӕнӕ уырыссагау фольклор кӕй хонынц, хёимӕ. Ӕмӕ йӕ кӕфтытӕ дӕр, йӕ арӕзты хёдон иууылдӕр сты ирон ӕгъдауимӕ, ирон фольклоримӕ. Мӕхёмӕй мӕнмӕ гӕсгӕ Хадзысмелы куыстытӕ иннӕ балетмейстертӕй уӕлдай ирддӕр сты. Кӕд абон Хаджисмелы хъуыды кӕнынц йӕ куыстытӕй, уӕд раст цард фӕкодта. Уарзиаты Хаджысмелы ном цӕры, культурӕимӕ баст чи у ӕмӕ сфӕлдыстад чи уарзы, уыдоны зӕрдӕты. Йӕ фӕстӕ цы фӕлтӕртӕ бахъомыл, уыдонӕн та у дӕнцӕджы хуызӕн йӕ цардӕй, йӕ куыстӕй, йе сфӕлдыстадӕй ӕмӕ йӕ райгуырӕн зӕхмӕ уарзондзинадӕй. Дзӕзойты Фатимӕ, Суанты Алан, Хъотайты Мария, Ирыстоны хабӕрттӕ. Абон ӕппӕт дунейы бӕрӕг кӕнынц театры бон. Сӕ профессионалон бӕрӕгбоныл сӕмбӕлдысты, Ирыстоны театрты аивадӕн ӕвӕллайгӕ чи лӕггад кӕны, уыдон дӕр. Мадзалы бацархайдтой республикӕйы культурӕйы министрады разамынд. Сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы номӕй хорзӕхджынгонд ӕрцыдысты 10 адӕймагӕй фылдӕр. Афтӕ сывӕллӕтты театр «Саби» артисткӕ Гайты Аллӕйӕн радтой майдан Ирыстоны намысӕн. Уымӕй уӕлдай лӕвӕрд ӕрцыдысты адӕмон ӕмӕ сгуыхт артистты кадджын нӕмттӕ, стӕй кады гӕххӕттытӕ. Цӕгат Ирыстоны театралон архайджыты цӕдисы сӕрдар Гуыбиаты Хъазыбег куыд бафиппайдта, афтӕмӕй бӕрӕгбоныл ӕнтыстджын бӕрӕггӕнӕнтимӕ ӕмбӕлынц. Скодтам бирӕ фестивальтӕ, уый инклюзивон фестивальтӕ дӕр. Адӕмон къордтимӕ архайӕм, профессионалон театртимӕ кусӕм. Антологи рауагътам, стыр антологи, уый тынг вазыгджын у. Стӕй социалон программӕтӕ кӕй сарӕзтам, уый мӕнмӕ гӕсгӕ уый нӕ къух кӕй бафтыдис, уый у тынг вазыгджын, тынг, тынг дзӕбӕх. Уымӕн ӕмӕ актертӕ, стӕй канд актертӕ нӕ театртӕй чи кусы, уыдон ӕххуыс кӕнӕм социалон программӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕй дӕр. Хорзӕхджынгонд ӕрцыдысты Цӕдисы активисттӕ дӕр. Мадзалы архайджытӕн ӕппӕтӕн дӕр балӕвар кодтой ирон драматургийы антологи. Уымӕй уӕлдай Цӕгат Ирыстоны театралон архайджыты цӕдисмӕ райстой ног уӕнгты. Сӕрмагонд ӕвдисӕндартӕ сын радтой кадджын уавӕры. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕн уыди уый цыдӕр ног царды мидӕг, ног фӕндаг ӕмӕ адӕймаг гыццыл тыхсы. Ахъазыдтӕн спектакль «Паддзах Лир», спектакль Илас Ӕрнигоны уацмысмӕ гӕсгӕ «Челе». Ирон театры та ацыд радон премьерӕ. Театрдзауты сбуц кодтой Илас Ӕрнигоны радзырдмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль «Челе-йӕ». Премьерӕ сбастой театры ӕппӕтдунеон бонимӕ. Ӕвдыст дзы цӕуы чъынды ӕмӕ зыд адӕймаджы цардвӕндаг. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Илас Ӕрнигон радзырдмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль «Челеймӕ» базонгӕ сты театрдзаутӕ. Дзурӕг у адӕймаджы цардвӕндагыл. Нӕлгоймаг йӕхи фӕллойӕ скодта бирӕ исбон, фӕлӕ мӕгуыр у адӕймаджы хуыздӕр миниуджытӕй. Нӕ зоны, цы у рӕдаудзинад, бинонты хистӕр тыхсын кӕны йӕ кӕстӕрты. Ӕппынӕдзух сӕ кусын кӕны, сӕ бон куы нӕ вӕййы, уӕддӕр. Цӕрӕг хӕдзар мыды чыргъӕдау. Дзаджджын хӕдзар скодта Челе йӕ хъаруйӕ, йӕ куысты руаджы. Спектакль «Челейы» премьерӕ сбастой театры ӕппӕтадӕмон бонимӕ. Аивадуарзджыты зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд, залы адӕмӕй къух бакӕнӕн нӕ уыд. Йӕ хъуыды, цаутӕ ӕмӕ ныхмӕлӕуддзинад, хъӕлдзӕг нывтӕ. Ӕнӕмӕнг алы театрдзау дӕр спектаклы фӕстӕ йӕхицӕн исты хатдзӕг скодта. Ӕмӕ уый къухы бафтыд актерты стыр курдиаты руаджы. Уыдон сӕхи цӕттӕ кодтой къорд рӕстӕг. Фӕкуыстам ацы пьесӕйыл. Фыццаджыдӕр мӕ зӕгъын фӕнды, пьесӕ кӕй нӕу, фӕлӕ у литературон классикӕ. Илас Ӕрнигоны фыст Челе, иууылдӕр ӕй зонынц скъолайы программӕйӕ. Ӕмӕ йыл мах бакуыстам зӕрдӕбынӕй, куыд фӕкусӕм, афтӕ. Ӕмӕ абонӕй мӕнӕ театрдзауы размӕ хӕссӕм. Спектакль цӕуы дыууӕ сахаты. Классикон уацмысы мидис ма фесафын ӕмӕ йӕм ногдзинӕдтӕ бахӕссын ӕнцон хъуыддаг нӕу. Спектаклы режиссер Битарты Алыксандр бӕстон куыст бакодта, цӕмӕй цыбыр истори сценӕйӕн сбӕзза. Адӕмон артисттӕн зонгӕ сты ӕппӕт лыстӕгдзинӕдтӕ дӕр. Ахсджиаг уый у, режиссерӕн мӕ мӕнӕн дӕр уый уыди ахсджиаг, цӕмӕй авторӕн йӕ хъуыды бахъахъхъӕнон. Цыфӕнды мӕхи ахорӕнтӕ йӕм куы хӕссон, режиссеры ахорӕнтӕ, мӕхи цӕстӕнгас дзы куы уа, уӕддӕр сӕйрагдӕр у авторӕн йӕхи цӕстӕнгас. Мӕ Илас Ӕрнигонӕн цӕмӕй йӕ хъуыды бахъахъхъӕнон ӕмӕ йӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнон, йӕ уый мӕ сӕйраг хӕс. Бантысти, нӕ бантысти, уый зӕгъдзӕни зритель. Тынг разы дӕн нӕ актертӕй, нӕ театрӕй, иумӕйагӕй ацы куыстмӕ бавнӕлдтам. Канд мӕхӕдӕгӕй нӕ кодтон. Ӕз иунӕгӕй ницы скӕндзӕн, режиссер ницы скӕндзӕн. Актер куы нӕ уа, йӕ удӕй куы нӕ батава, йӕ удӕй куы нӕ бакуса, уӕд куыст нӕ рауайдзӕн. Челеимӕ сывӕллӕттӕ базонгӕ вӕййынц райдиан кълӕсты. Радзырды ӕвдыст цӕуы адӕймаг хиуарзон ӕмӕ чъынды куы вӕййы, уӕд йӕ цард куыд ницӕйаг рауайы, уый. Нӕ бавзары нӕ уарзондзинад, нӕ хӕлардзинад. Калоты Дзерассӕ, Уазиты Зӕлинӕ, Кцойты Тамила, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Дзӕбӕх уӕд, хорз хабӕрттӕ хъус. Нӕ ног фембӕлдмӕ.